Кәтол ҳаҟоуп, Мушьни Лашәриа, Иуа Коӷониа, Платон Бебиа реиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи злиааз ақыҭа. Ҳаԥсуа литература арҿиамҭа дуқәа рыла изырбеиаз, изырԥшӡаз ҳарҿиаҩцәа зылгаз ашкол ахь ҳамҩахыҵуеит. Иахьатәи ҳдырраҭара егьырҭ ирылукаартә иҟоуп. Жьҭаарамза 27 аԥсуа бызшәа иамшуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Амчыбжь азы ашколқәа зегьы рҟны еиҿыркааит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Аҵаҩцәа ирыԥхьон ажәеинраалақәа, иаздырхион ақәыргыламҭақәа. Сгәы иаанагоит, ҿырҳәала ажәеинраала аҵара зегьы ирылшоит ҳәа, аха уи ала ахәыҷы бызшәа ахьынӡаидыруа узеилкааӡом. Адырраҭара акласс хацҳаркижьҭеи ҳарҭаахьеит имаҷымкәа ашколқәа, зехьынџьара инеибеиԥшны ирҳәо акы ауп. Абызшәа апроблема алагоит аиҵбыратә классқәа рыла. Ҿыц ашкол ахь зшьаҿа еихызго ахәыҷқәа рыбжьара иҟоуп ма абызшәа зынӡаскгьы иззымдыруа, мамзаргьы имаҷны еилызкаауа. Иахьа Кәтолтәи абжьаратә школ аҟны абызшәа аҭагылазаашьа зеиԥшроу еилаҳкаауеит. Ҳалагоит аиҵбыратә классқәа рыла. Мшыбзиақәа, ахәыҷқәа! Шәааи, ҳаибадырып, сара исыхьӡуп Лаура. Уара иухьӡуи? Какалиа Инар. Какалиа Инар, шаҟа шықәса ухыҵуеи? Ааба. Иарбан классу уахьтәоу? Третий. Аҩны шәызлацәажәо иарбан бызшәоу? Аԥсшәа. Ухьӡ ужәла? Леван. Леван ухьӡума? Шаҟа шықәса ухыҵуеи? 11. Иужәлои, Леван? Микафа. Уара иарбан классу уахьтәоу? Ахԥатәи. Бара ибыхьӡуи, аҭыԥҳа ԥшӡа? Садика. Ибыжәлои, Садика? Сақаниа. Сақаниа Садика. Иарбан классу бахьтәоу? Ахԥатәи акласс ауп. Шаҟа шықәса бхыҵуеи? Ааба. Аҩны бҭаацәеи бареи иарбан бызшәоу шәызлацәажәо? Аԥсшәа, аԥсуа бызшәа. Аҩны бандәылҵлак, ашкол аҟны бҩызцәеи бареи еиҳарак шәызлацәажәои? Аԥсшәа. Бҩызцәа ара бкласс аҟны итәоу еиҳарак урысшәала ибацәажәо, мамзаргьы аԥсышәала? Аԥсышәала. Ашьыжь агылара бцәыуадаҩӡами? Мап. Мап? Шаҟа рзы бҿыхои? Асааҭ 7 рзы ма 8 рзы. Бхала бҿыхо, мамзаргьы мама баалырԥшо? Мама саалырԥшуеит. Сара исыхьӡуп Садика, исыжәлоит Џьалагәаниа. Аҩны шәызлацәажәо иарбан бызшәоу? Аԥсшәа. Ашкол аҟны шәыԥсы анышәшьо иарбан бызшәоу шәызлацәажәо? Ҳанхәмаруа аурысгьы аԥсышәалагьы ҳцәажәалоит. Избан аурысшәа зышәҳәо бгәанала? Акы ҳанҳзымдыруа, ну, урысшәала ҳҳәоит. Уара аҩны уҭаацәеи уареи иарбан бызшәоу шәызлацәажәо? Аԥсшәа. Ашкол аҟны аԥсшьара аамҭазы уҩызцәеи уареи шәызлацәажәои? Аԥсшәеи аурысшәеи ауп ҳанцәажәо. Иаҳҳәап, уҩыза урысшәала дуацәажәозар, уаргьы урысшәала иацәажәара уалаго, мамзаргьы уааи аԥсышәала ҳцәажәап ҳәа иауҳәо? Иоуп, урысшәала даналго, сара аԥсышәала иацысҵоит, иоуп, иара урысшәала далагоит, саргьы урысшәала салагоит. Ушкол зыхьӡахыда? Иуа Коӷониа. Иуа Коӷониа дызусҭада? Дпоетуп. Дырмит Гәлиа дызусҭоу удыруазар? Анбан абду иоуп. Уаҳа иудыруа иара изкны? Уи ажәеинраалақәа ирацәаны иааиҵеит. Ну, иҩит. Иудыруама иара иажәеинраалақәа? Аҳа, сышәҟәы уеиҵамхан, гәы-шьамхыла укамҳан, гәаабжьара убжьамхан, узҭаху рзуҿахымҳан, жәа хала ирчала, жәарҟәышла уцәажәала, ажәа ҿыцқәа хкы-хкыла, исызраҳәала аԥсышәала. Уара ашкол ахь аара бзиа иубома, мамзаргьы мчыла уаауоу есҽны? Бзиа избоит аара. Иоуп, снастроение аныҟам, сцар сҭахым, аха сцоит. Иаҳҳәап, ус сычмазаҩуп ҳәа амцҳәаны аҩны уанаанкыло уҟоума? Снастроение аныҟам, ус сҳәоит. Иаҳҳәап, абри угәалаҟазаара аныҟам изыхҟьои? Избанзар, аурокқәа исҭахӡам ааҵара, и убри. Аԥхьаӡашьа удыруама? Аиеи. Шаҟа рҟынӡа уԥхьаӡои? Урысшәала 10 000 аҟынӡа аԥсышәа шәҟәы 100. Иаҳҳәап, сара уажәы урысшәала иуасҳәоит, уара аԥсышәала шаҟа ҟало узҳәару? 90. 90. 50. 50. 30. 30. 33. 33. Уара иарбан маҭәару еиҳа иугәаԥхо? Аматематика. Еиҳа иуцәымӷу? Аурыс аԥхьара. Ахԥатәи акласс аҟны ахәыҷқәа абызшәа ахьынӡардыруа шәхаҭа ижәбеит. Уажәшьҭа актәи акласс ҳзыԥшуп. Мшыбзиақәа. Иухьӡуи? Беслан. Иужлеи, Беслан? Багатуи. Шаҟа шықәса ухыҵуеи? 7. 7. Аҩны уҭаацәеи уареи иарбан бызшәоу шәызлацәажәо? Аԥсуа. Ашкол аҟны уҩызцәеи уареи? Аԥсуа. Аурысшәа зынӡаск ишәымҳәаӡои? Иарбан классу уахьтәоу? Первый. Анбан аԥхьашьа удыруама? Ҳаҳәа нас абыржәы, анбанқәа иудыруа? А, У, И. Сара исыхьӡуп Саламиа. Ибыжәлеи, Саламиа? Бигәаа. Бигәааԥҳа. Шаҟа шықәса бхыҵуеи? 6. Иарбан классу бахьтәоу? Актәи акласс. Саламиа, бгәалаҟазаара ҽеимшәа збоит, ӡәыр биргәаама? Мап. Ашьыжь бызхара бызмыцәаӡеи? Бызмыцәаӡеи? Саламиа, аҩны аԥсышәалакәу, урысшәалакәу шәышԥацәажәо? Ԥсышәала. Бҭаацәа аԥсышәала ибацәажәома? Ашкол аҟны бҩызцәеи бареи шәыԥсы анышәшьо, шәызлацәажәо абызшәа арбану? Аԥсшәа. Анбанқәа бдыруама, Саламеиа? Иарбану ибдыруа анбанқәа, иҳаҳәи? А, У, Н. А иахьа ишәҵаз анбан арбану? Г. Г. Ажәеинраалақәа бдыруама ԥсышәала? Иаҳзеиҭабҳәома? Ҳабзыӡырҩуеит. Аҳы, сыҳәқәоит самҳәан, гәышьамҳәыла укамҳәан, гәалабжьала гәыбжьамҳәан, узҭахузеи уҿаҳәымҳәан, ҩаҳала илчара кәышкала уччаҳәала, абиабжь ҿыцқәа-хкы-хкыла изузаҳәала аԥсышәала. Ари ажәеинраала зыҩыз дыбдыруама? Дызусҭада? Дырмит Гәлиа. Быхьӡуи бара? Мира. Ибыжәлеи, Мира? Гәланӡа. Шаҟа шықәса бхыҵуеи? 7. Иарбан классу бахьтәоу? Актәи. Иухьӡу ҳаҳәи? Емир. Иужәлеи, Емир? Габилаиа. Шаҟа шықәса ухыҵуеи? 7. Иарбан классу уахьтәоу? Актәи. Аҩны уҭаацәеи уареи шәызлацәажәо бызшәа арбану? Аԥсуа бызшәа. Уажәы ҳзыҿцәажәоз ахәыҷқәа актәи акласс аҟны итәоуп, рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо, насгьы дара зегьы ԥсуааума, иара убас рбызшәа зеиԥшрои? Актәи акласс аҟны итәоуп 15-ҩык аҵаҩцәа. Урҭ рҟынтәи зегьы ԥсуаауп, аха абызшәа апроблема змоу хәҩык ыҟоуп. Иҟоуп ҩыџьа ахәыҷқәа зынӡакгьы аԥсшәа иагьызмаҳауа. Зынӡа ҿыц ҳаҿуп, утәа-угыл инаркны аԥсшәа аҵара. Аӡәы иаҳа хар имаӡам, аилкаара азын еиликаауеит, аха аҳәара зынӡакгьы изҳәаӡом, нас егьырҭ ҳарҿыԥшны уи, нас аҵара ҳаҿуп ажәакала, аха есышықәса иаҳа-иаҳа ари апроблема иӷәӷәахо иалагеит. Избанзар, егьырҭ ашықәсқәа рзыҳәан уажәы еиҿсырԥшуазар, аԥшьбатәи акласс иоусыжьқәаз ари аҩыза апроблема зынӡакгьы иҳамаӡамызт. Ԥсышәала рцәажәарагьы, рхәыцрагьы зынӡа даҽакала иҟан. Уажәы, нас, еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны, нас, уи апроблема зегьы инарҭбааны уажәы алацәажәара салагом, аха изыхҟьазаалакгьы абызшәа апроблема ақыҭа школқәа рҟныгьы даараӡа ирнубаало иалагеит. Шәара рҵаҩык иаҳасаб ала, ахәыҷы актәи акласс аҿы данаарго, абызшәа изымдыруа иарбан проблемоу, иарбан уадаҩрақәоу шәызцәырнаго абри аҵаратә процесс аҟны? Абызшәа изымдыруа, зынӡа изеилымкаауа, абызшәа изеилымкаауа данаарго, зынӡакс иуадаҩуп, избанзар, абызшәа зынӡа изеилымкаауеи, иззеилкаауан иззымҳәои, аԥсышәала аҷҷаҳәа ицәажәои, нас аурок рызнагашьагьы зынӡа идаҽакуп, ани зынӡа изымдыруа иаҳа еиҳаны напы идкылатәуп. Аурок иҭагӡаны арҭ зегьы реилагӡара хәыҷык, нас аурок иаԥырхагоуп. Уи азыҳәаны иҟоуп ахәыҷқәа, нас аурокқәа рышьҭахь хәыҷык, сааҭыбжак аара иаанкыланы, хәыҷык аус здызуло, нас иззаанкылартә еиԥш аҭагылазаашьа змоу. Уажә иҟоуп ара Кәтол инымхо, даҽа қыҭак уажә Ҭамышьынтәи иаауа. Урҭ ахәыҷқәа зго автобус анцо имцар ада ԥсыхәа рымаӡам азын изаанымкылақәогьы ыҟоуп. Аха ишсылшо ала саҿуп, аха аурок, ҳәарада, иаԥырхагоуп хәыҷык, абри аҵаратә процесс хәыҷык иааннакылоит. Октиабр 17 аԥсуа бызшәа иамшын, бара уи бдыруазма? Насгьы уи амш аҳаҭыр азыҳәан шәышкол аҟны иарбан усмҩаԥгатәқәоу еиҿкааз? Ааи, уи аусмҩаԥгашьа сара издыруан, сара салахәуп Платон Бебиа изку иаарту акласстә сааҭ. Уа, нас, афбатәи акласс, нас, ажәеинраалақәа рыдуп, нас, ашәа рҳәоит, нас, сара иара убас иара ибиографиатә, иԥсҭазаашьа ибиографиа дызхысыз, нас, салацәажәоит, еиҭасҳәоит. Бгәанала, аԥсуа бызшәа амш ҳәа хазы изалкаахеи? Избанзар, нас, уи ҳара, нас, ҳара ҳбызшәоуп, ҳара аԥсацәа иаҳбызшәоуп уи. Аԥсуа бызшәа амш ҳара ҳзыҳәан ихадазароуп, ҳара ҳхаҭа ҳаԥсуацәоуп азыҳәан. Аԥсуа бызшәа, аԥсуа ҳара иаҳбызшәоуп, уи азыҳәан иалкаауп, ҳара ҳбызшәа есымша ҳгәалашәалартә еиԥш, иҳҳәалартә еиԥш, уи амш 17, жьҭаарамза 17. Аҩны шәызлацәажәо иарбан бызшәоу? Аԥсуа бызшәа, аха иаалоит урысшәалагьы налаҳҵо. Иаҳзымдыруа ажәақәа, аԥсуа ажәақәа анаҳзымдыруа, аурыс бызшәагьы алаҳҵоит. Иарбан бызшәоу еиҳа аԥыжәара зго? Иаҳа аԥсуа бызшәала ҳцәажәоит ҳаҩнаҭа, аха аурысшәа сара иаҳа исзымырҩуашәа збоит. Избан бгәы изаанаго ус аурысшәа иаҳа ибзымариоушәа? Убри аҭел аҿы иаҳа урыс бызшәала ицәажәоит, убри азыҳәан иаҳа сара сазааигәахеит. Аҩны бҭаацәеи бареи иарбан бызшәоу шәызлацәажәо? Нас аҩны, нас, аԥсшәеи аурысшәеи еилаԥсаны, еиҳарак нас ԥсышәалоуп ҳашцәажәо. Аԥсуа бызшәа урысшәалагьы зны-зынла иалаҳҵоит, аха ԥсышәала. Бҩызцәеи бареи ашкол аҟны аԥсшьара аамҭазы шәызлацәажәои? Ԥсышәала, еиҳарак ԥсышәала, еиҳа имариоуп аԥсшәа. Аԥсуа бызшәа, аха аԥсуа бызшәа ибзианы изымцәажәо урысшәала ҳаицәажәоит. Аха иаҳа ҳаицәажәоит аԥсуа бызшәала, избанзар сыкласс аҿы зегьы ԥсуацәоуп. Аԥсшәа, аурысгьы алаҳҵоит. Еиҳа лассы-лассы шәхы иашәырхәо арбану, еиҳа ирацәаны, аԥсшәақәа, аурысшәақәа, амала аиаша ҳәа? Аурысшәа. Избан бгәанала аурысшәа еиҳа изышәҳәо аԥсшәа аасҭа? Нас ус еиҳагьы ирзымариашәа рбоит, са сгәанала убыс. Нас ҳашьцылашәа шьҭа аурысшәа убриоуп еиҳарак. Бара бқыҭа иалиааз ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа ӡәыр бдыруама? Ааи. Иуа Коӷониа, Кәымф Ломиа, Платон Бебиа, Терент Ҷаниа, нас, иара убас иҵегьы. Урҭ рҩымҭақәа бдыруама? Ааи, нас Платон Бебиа, са абыржәы класс сааҭ сахьалахәу, нас, са нас еиҭасҳәоит Ахьыбла, нас иара ишәҟәы Ахьыбла. Иаҳҳәап, уажәы еиқәыбыԥхьаӡаз ашәҟәыҩҩцәа зегьы рҟынтәи еиҳа ибзааигәада бара, насгьы иарбан ҩымҭоу бзиа иббо? Иуа Коӷониа, Баҭа Беслан. Иуа Коӷониа, Терент Џьениа, Гәым Фломиа, Мушьни Миқаиа, Екатерина Бебиа, Мушьни Лашәриа, Алықьса Лашәриа, Борис Гәыргәлиа, Гәышка Папасқьыр, Иван Папасқьыр. Урҭ рҩымҭақәа акыр бдыруама? Ааи, Иуа Коӷониа иҩымҭақәа саԥхьахьеит. Избан иаҳа Иуа Коӷониа? Еиҳа имариоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избоит ус. Иаҳҳәап, Иуа Коӷониа иҩымҭақәа ибдыруеи? Баҭа Беслан. Хмыҷ шәарыцаҩ, Наҟаҩы, Наҩеи Мзауҭи, убас иҵегьы. Дырмит Гәлиа дызусҭоу бдыруама? Аԥсуа бызшәа ашьаҭаркҩы. Аԥсуа алфавит ашьаҭаркҩы. Баграт Шьынқәба адунеи зегьы деицырдыруа дызлаҟалаз иҩымҭа ахьӡ бдыруазар? Ацынҵәарах. Иаҳҳәап, афильм ахәаԥшра, мамзаргьы ашәҟәы аԥхьара иалыбхуеи? Афильм ахәаԥшра. Аҭел, мамзаргьы ашәҟәы? Аҭел. Ашкол алгара бахыццакуама бара? Мап. Сҭахӡам макьана салгара. Схәыҷызар сҭахуп, абас арҵаҩцәа, сҭаацәа, сҩызцәа, убри зегьы еиҳа иааигәаны исҭахуп. Мап, сара сахыццакӡом, макьана схәыҷызарц сҭахуп, сҭаацәа сыцхрааларц, срывагылазар. Ашкол аҿы дҵас ишәырҭо анаҩс ԥхаус адыбулома? Нас уажәы иансырҭаз адҵа уи аныснасыгӡа ашьҭахь, нас ушьҭа анаҩс исоуша убри садтәаланы сахәаԥшуеит, нас исзааҵома, нас салагоит, нас еиҳагьы ирҭбааны убри аҭҵаара салагоит, уажәы џьара ҳарҭара аԥхьара, нас аинтерес згоит. Иҟалахьоума ус еиԥш бҩызцәеи бареи аурок ааныжьны шәыбналан шәанцо? Сара аурок сагхаӡом, аурок аҿы есымшагьы стәоуп, арҵаҩцәа сырзыӡырҩуеит, есымшагьы аурок аҿы соуп. Бара быхәшьарақәа зеиԥшрои? Сара исҵоит ҵара хәба ҳәа. Избанзар, сара салгарц сҭахуп қәҿиарала, ибзиоу аҵара сҭаларц азыҳәан. Бара бгәанала, ахәшьара акәу ихадоу, мамзаргьы быхшыҩ аҿы иаанхо? Рубик хадоуп. Ухаҿы иаанхозаргьы хадоуп, ибзианы иуҵозаргьы хадоуп. Бара есыҽны аурок бҽазыҟаҵаны баауама, мамзаргьы иҟоума аамҭақәак баашьаны ианыҟабымҵо? Абжеиҳан сҽазааҵан саауеит, аха иҟоуп убри азы, нас, уажәы ианысзалымҵуа аҵара, нас, џьара ҽазааӡарак ансымоу уахь санагалак, нас ианысзымҵалак. Бара аԥхьаҟатәи бзанааҭ алыбххьоу? Адизайнер аҵара, избанзар, нас схәыҷуижьҭеи акаамеҭ исгәаԥхоит, нас ушьҭа, нас убри сҭахуп, убри ахь стәалоит. Аҵара салганы, нас, убри сҵара иадҳәалоу џьара акы, нас схатәы ааҵаны, иаартны, нас убри аус ала сцар сҭахуп, нас убри сгәаҳәароуп. Врач-косметолог. Избан уи азанааҭ залыбхыз? Аӡәыр ибыдигало, мамзаргьы бхаҭа ибҭаххо? Схаҭа исҭаххеит, сара бзиа избоит акосметика, насгьы убри акосметологра иадҳәалоу аусқәа зегьы сара даара исгәаԥхоит. Ҳҳәап, бара, нас, ибҭаху азанааҭ ала университет балгеит, анаҩс бхы абаббо, ишԥаббо, аус абабуло? Скосметологны схы збоит. Мызкы шаҟа бырҳаларц бҭахуи аԥара, ҳҳәап? 200 000 мааҭ инареиҳаны, мамзаргьы. Сара юридически ҵара сҭаларц сҭахуп. Ашкол анҭыҵ иҵегь баамҭа зықәбырҵои? Сара салоуп аԥсуа, нас, аԥсуа рҳәагатә аинструментқәа ансамбль салоуп. Иарбан инструменту иабырҳәо? Сара ачамбыра. Аинструмент абырҳәозар, ашәаҳәарагь былазар акәхап? Егьа сырҳәоит, сышәаҳәоит, уамак ала сымшәаҳәозаргьы. Баскетболи волейболи даара бзиа избоит. Физкультура анҳамоу ҳахәмаруеит сҩызцәеи шәареи. Ҳареи, рҵаҩы ҳирбоит, иаҳирҵоит. Сара Уажәы сҽазыҟасҵоит абаскетбол. Бзиа збоит ара ашкол аҿы ахәмарра, аурок физкультура анҳамоу. Еиҭах сара бзиа збоит аҵара, англыз бызшәа сҽазасҵоит, еиҭах асахьаҭыхра. Иҭысхуеит аԥсабара, иҭысхуеит ауаа, исгәаԥхо зегьы избо, ҭыхра бзиа збоит. Бара, иаҳҳәап, ажәеинраалақәа быҩуазар? Ажәеинраалақәа сыҩуан саныхәыҷыз, аха уажәы иаҳа аҭыхреи англыз бызшәоуп ихадоу сзыҳәан. Изызкыз ибыҩуаз ажәеинраалақәа, насгьы акы бгәалашәозар? Уажәы исгәалашәаӡом, аха сара исгәалашәоит ан лтәы ишазыскуаз, аԥсабара атәы, сыҩнытә ԥсаатәқәагьы ирзыскуан. Сҭаацәа сырзаԥхьон, аха иҟалон маҷқәак инысҵәахуаз. Избан изыбҵәахуаз? Сацәыԥхашьон саныхәыҷыз сажәеинраалақәа, убри азыҳәан сҵәахуазгьы ыҟан. Бара ҽнак иалагӡаны аҭел шаҟа сааҭ ибки, насгьы бызхәаԥшуеи уаҟа? Нас аҭел, аиаша азыҳәан, хар амамкәа искуп, нас еиҳарак сызҭоу уи Инстаграм. Сааҭк искуп, сахәаԥшуеит, иаҳҳәап, аҩныҟатәи адҵақәа, аинформациа анысҭаху, зҵаарак исзеилымкааз, аҩны санааилак санаԥхьо исзеилымкааз акыр ыҟазар, убра ателефон аҿы сахәаԥшуеит. Аԥстәқәа, аԥсаатәқәа бзиа иббома? Исгәаԥхоит аԥстәы уи ала. Сара исымоуп хәыцгәыки ԥшьлаки. Избан, акагь лымҳәаӡои, разҟаара цгәы? Мап, лара уи азыҳәан акагьы лҳәаӡом, иҟалоит икажьуа ацыгәқәагьы, лара илҳәоит ҳгарц азыҳәан. Урҭ уажәы ирхылаԥшуа бара боума, акрырҿазҵо? Акрырҿасҵоит, сырхылаԥшуеит, са сҿынгьы ианцәагьы ыҟоуп. Ирабжьабгои бҩызцәа, бықәлацәа? Зегь раԥхьаӡа инаргыланы рбызшәала ицәажәо, рбызшәа иацәыԥхамшьаларц, нас рыламыс, рыпату рцәымӡырц. Ҵарарҵалаартә еиԥш, рҭаацәа ирзыӡырҩлаартә еиԥш, рҵаҩцәа ирзыӡырҩлаартә еиԥш. Ҵарарҵаларц азы, ԥсыуала ицәажәаларц азы, избанзар рыԥсуара рцәыӡыр, иҟоуп ажәаԥҟа, зыԥсуара зцәыӡыз зегьы ицәыӡит ҳәа. Убри азыҳәан аԥсуара иаҳа ацәажәара, убри аԥсуара злоу иаҳа ихадоуп. Уара узакәхар иуҭаху уазхәыцхьоума? МЧС. Избан? Избанзар аԥара дырҭоит ирацәаны. Аԥара азыҳәаноума? Ну, не только аԥара. Уаҳа избан? Ауаа, когда им плохо будет, убысҟан срыцхраар сҭахуп. Ҽнак шаҟа сааҭ иуки аҭел, нас узхәаԥшуеи уаҟа еиҳаракгьы? Еиҳарак аиграқәа сыхәмаруеит. Иарбақәан урҭ? Roblox, Black Russia и уа акы иоуп, исхашҭит название. Уара аҩны улеишәа цәгьоума? Мамоу. Ара ашкол аҟны улеишәа зеиԥшрои? Иоуп аӡәы данысшьуа. Данургәаауа? Мамзаргьы уҩызцәа уԥҟома? Раԥхьа иалаго. Иӷәӷәаны иуԥҟома? Со всей силы. Иуарҳәо, иаҳҳәап, узыргәааша? Леон иацҵа Садика иаауеит любовь. Уи иашаӡами? Амц рҳәома? Ақыҭа аусқәа ҟауҵома, уҭаацәа урыцхраауама? Папа сицхраауеит амҿы агара, мама слыцхраауеит астол, асаанқәа агылара, стиотиа слыцхраауеит ахәыҷы лбара, нас аурок ҟасҵо. Уара ухаҭа ухәыҷуп, ахәыҷы дызлааубои? Дхәыҷ-ҟәышуп, да просто амультикқәа дахәаԥшуеит, сара слыцыхәмаруеит. Арахә рышҟа унеиуама? Аиеи. Сара сацәшәаӡом. Иҟауҵои нас? Алабала исыԥҟо. Ирыцҳаумшьаӡои? Мамоу. Иупҟо арбану, ажәақәа, аҳәысақәоу? Ашәқәа и акамбашьқәа. Уара зегь раасҭа бзиа иубо аныҳәа арбану? Зегьы бзиа избо. Избанзар Новый год ану аподаркақәа урҭоит, афейерверк ҟауҵоит, асы ауеит, ну, убри. Иаҳҳәап, аԥара рацәаӡаны иумазҭгьы, ишԥанухуаз? Хәыҷык саҳәшьа илысҭон, хәыҷык апланшет аасхәон. Иалоухи? Побольше игр сҭахуп. Иахьатәи аамҭазы Кәтолтәи абжьаратә школ аҟны арҵаҩцәа рхыԥхьаӡара абанӡанаӡоу, есышықәса ахыԥхьаӡара иацло, мамзаргьы иагхо? Ҳашкол аҿы иахьа иҭоуп 171-ҩык аҵаҩцәа. Ахыԥхьаӡара ишыҟац иҟоуп ҳәа иуҳәар ҟалоит, нас аӡәык-ҩыџьак, хҩык иацло, иагхо. Ахәыҷқәа зегьы, еиҳараҩык зегьы иԥсацәоуп, аха иҟоуп ахәыҷқәа абызшәа изымдыруа иааиуа ашкол ахь. Убри аҩызагьы апроблема ду иҳамоуп. Убри апроблема ишԥашәыӡбо, абызшәа апроблема шәышԥаҿагыло? Ашкол аҿы азыҟаҵаратә класс ҳамоуп. Убри ацхыраара ду иҳанаҭоит. Арҵаҩы, убри азыҟаҵаратә класс аҿы иҟоу арҵаҩы, убри аԥшьбатәи класс иалгаанӡа игоит ахәыҷқәа, аџьабаа ду ирбоит арҵаҩцәа, ахәыҷқәа абызшәа ҿыцны иҵарц изыхәҭоу ахәыҷқәагьы ҳамоуп. Нас иашаӡамкәа ицәажәогьы иҟоуп, нас абри алогопед изҭаху ахәыҷқәагьы ирацәаны иҳамоуп, уи зегьы аҭаацәа ираҳҳәоит. Аха зегьы уи алшарагьы рымаӡам убрахь аныҟәгара ахәыҷқәа. Ҳаицхырааны иахьынӡаҳалшо арҵаҩцәагьы, аҭаацәагьы абас апроблемақәа аӡбара ҳаҿуп. Аиҳабыратә классқәа рҟны абызшәа аҭагылазаашьа зеиԥшрои? Абызшәа аҭагылазаашьа уи ақыҭа школқәа рҟын, сгәы иаанагоит, еиӷьуп. Аха зынӡа зегьы хәба ҳәа иҟоуп, маншәалоуп ҳәагьы уигьы исызҳәом. Апроблема иҟоу, иаҳԥырхагоу абри аԥхьара ахәыҷқәа ирҭахӡам. Абри арҵаҩы ириҭо убри иаԥхьоит, иацҵан, уи вообще аӡәык-ҩыџьак иаԥхьозар, иацҵаны шәразҵааргьы ирцәыцәгьоуп аҳәара, абыржәы ҵыԥх узыԥхьаз иарбан ашәҟәу, мамзаргьы иацы, жәацы иузыԥхьаз. Убри ашкол аҿы ирҵо, цәгьам-бзиам, убриоуп иаԥхьо. Убри проблема дуны иҳамоуп. Ахымҩаԥгашьа ақыҭа хәыҷқәа даҽакала иҟоуп. Уи ашҭа уҭаларгьы, нас ирзымдыруа ауаҩы иҭаларгьы, ашҭаҟны ибоит, даҽакала иааӡоуп. Хәыҷык даҽакала, уи ахәыҷқәа зехьынџьара иҟоуп, ахәыҷқәа, хәыҷык иласу ахәыҷқәа иҟоуп. Зегь рыла ахымҩаԥгашьа иашан, хымҩаԥырго, урҭ ҩызцәагьы ахәыҷқәа иҟоуп. Акагьы ҟарҵаӡом, рлеишәагьы каамеҭ ицәгьоуп, ҳрыхәом ҳәа ус иаҳҳәартәгьы, изаҳҳәо ахәыҷқәа иҳамаӡам.